dole. Aniel ocalało, siostro nasza droga, stawiaj się za nami, tam przed tronem Boga, siostro nasza droga. Boże w Trójcy jedynej, chwalę Cię, wysławiam, uwielbiam za wszystkie łaski, jakich raczyłeś udzielić błogosławionej Anieli i błagam Cię, jeżeli to jest zgodne z najświętszą wolą Twoją, racz okazać miłosierdzie przez potęgę Twej miłości, udzielając nam łaski, o których gorąco prosimy. Wejrzyj na ducha ofiary i poświęcenia dla bliźnich Twej wiernej służebnicy błogosławionej Anieli i nagródź jej cnotę, aby stała się naszą orędowniczką przed tronem Twoim w niebie, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Anielu, Siostro nasza droga, stawiaj się za nami, tam przed tronem Boga, siostro nasza droga.